한바이 넣고 많이 넣고 하나도 동기 cái kiểu bọn này hôm nay còn tốt ra bao nhiêu long lăng thắng của ta ông cười chúng ta phải khải lên đi làm luôn không bao giờ xong rồi đây itu saya tam di pagi nor sepalan bagi makan pilih hambai sini media person sono song tini 26 Asram Bari constituency ni anggai sini Sipai Hawar GP aba Gram Panchayat 2 number ward aba Tisha Katang hinjago parawo kamiwo sini Takuk Bahadur Deborma bini umur asalnya ko 140 tahun nai kono bini botini sini bini saksuri hamin bagi mat hijaka sini agotla jibi sakam logo bo saksuri hamin kena kisu dinage tika kena anggai bini kaksoma panda ebo 13 din sung sema maningkai borok nukungo bosasin si bongni tamnai income klainai tabo bong nok nukungo keb gre anganan nuk kena obong kai sini borong nang late Bahadur bini logisong bongni income keb khaina gre sung kenawai borong no bini kaksoma panda aba bono logirite sung kisa sung kapang rebe from marung tirok simi sung kini suba so khaina hinai phalaka ora sung phaiman jopia ang ji five political district working president Dibramotha President Deborma te anlogi phaiman jopia sini 26 Asram Bari block committee ni committee member sini Takuk Monoranjan Deborma te agri outstanding committee ni committee member sini borong nang Sobon Deborma te sini logi sini senior leader sini borong nang Cinta Prosanto te Sipai Hawar GP ni no sini Takuk Asif Tongo te sini Takuk Manobendra te botongo logi jotono bung kulia oro protection nok nokna sung jotono sung kripana sungbo krim bisutri tini kharima bisutri tinti prasarang no sung jono rang kichami sakari sungo bakino suba soklai tongo te sung busang dino suba sokla nai ni haine sung tini oro phaimaningo boleh boleh tam saklai nai rine rok ni nono suba nai rok no ambai tam saklai nai ning tam saklai nai bong mo hai ki suba mo ke sáng nay của nó phải rồi trong sao lại năm hôm nay phải rồi ta nào abo da sai to no te ko ji sai no go so kai no khai be mani